Hey, senior man, good afternoon. Good afternoon. My brother say you dey call me. Wetin you want inside house again? No, na me call you. Wetin you want again? Na me call you. Me wey call you, no reason make me I call you. You see that girl wey be say me and you dey quarrel because of her. Wey be say me and you break our friendship, wey be say we dey keep malice because of the girl. I don resolve to myself talk say I no go follow you quarrel because of that girl again. No be say if I wan quarrel because of the girl, we no go fit quarrel or we no go fit fight o. But you get wetin my mama tell me. My mama tell me talk say make I never follow my fellow man fight because of girl. Make I allow me the girl make her choice. Because of wetin my mama tell me, I no go follow you keep malice because of that girl. I no go break our friendship because of the girl. And I no go follow you fight because of that girl. I go freestyle that girl for you. I go freestyle the girl for you. I no go follow you fight. Senior man, because of this motivation you don motivate us under this hot sun, I don freestyle that girl for you. This malice wey we dey keep over 6 months ago, that malice don come to an end today. We no go no longer fight again. We don become tight and best friend. We no go fight again because of that girl. Senior man, na you talk am now o. Na me talk am. Na you talk am. Na me talk am. I don leave that girl. No be say now if you come see me and the girl dey chop akara now, you come begin vex o. I no go vex again. No be say now if you see me and the girl this evening now, you come begin dey do face o. I no go vex. I no go do face. If you see me and the girl, no come disturb us. I no go disturb. Na you talk am o. Okay na. God be our witness. No be say now you come dey disturb me, dey fight me o. I no go fight you again. Because of wetin you don talk, I don collect am. No be say I no fit leave am o. But I be say you say you freestyle am for me. I go manage, I go try, I go manage, I go manage. Na why they dey call am brainy. Na why. Senior man, my brother say you say you dey call me. Na me call you. I get reason why I call you. Me wey call you this hot afternoon get reason wey make me I call you. You see that girl wey be say me and you follow dey quarrel, wey be say me and you follow break friendship, wey be say me and you follow dey keep malice, that girl. I talk say I no go follow you quarrel for that girl again. I don freestyle that girl. Because my mama, e get one day my mama tell me talk say make you no follow your man fight because of girl. Make you allow me the girl make her choice. Because of this word wey my mama tell me, I don resolve say I no go follow you keep malice again. I don freestyle that girl. I no go follow the girl drag with you again. Senior man, because of this thing you tell me, I don freestyle that girl for you. I no go keep malice again because of that girl. I no go fight with you. You no go keep malice again. I don leave that girl. So you mean say you freestyle that girl for me? I don freestyle that girl for you. Na you talk am o, no be say tomorrow you come dey disturb me and the girl o.